Полили и в Тернополе. Средь бела дня неизвестный выстрелил в женщину полицейского. Она ранена в плечо и сейчас находится в больнице. Подозреваемого задержали. Кто он и зачем открыл огонь, расскажут наши корреспонденты. Все произошло мгновенно, рассказывает Виктория Тихонова. Шла по улице, на минутку остановилась, чтобы поговорить по телефону. И вдруг почувствовала резкую боль в плече. Что ее ранили, поняла не сразу. Я подняла трубку и, может, секунд 20 поспілкувалась по телефону, почула резкий біль. Мене сам телефон випав з руки. Я підняла футболку і побачила ніби як поріз. Девушка вызвала коллег, которые доставили ее в больницу. Врачи говорят, раненой повезло. Пуля пришла в нескольких миллиметрах от артерии. Передній діагноз – сліпе поранення правої плечової кістки та стороні тіла правої плечової кістки. Виділено металевий предмет розміром приблизно 0,3-0,5 см, конічної форми. Щоб куля потрапила в плечову артерію, могла бути загроза життю. Когда все произошло, на улице никого не было, говорит пострадавшая. Но она обратила внимание, что многоэтажки напротив открыт балкон. Я так зрозуміла, що це з балкону, тому що я зразу подивилась по сторонам, людей поблизу не було нікого. Именно в этом доме правоохранители и задержали стрелка. Им оказался рабочий, который делал ремонт в квартире. Ним виявився житель міста Тернополь, який раніше притягнувся до кримінальної відповідальності, якого в подальшому затримано в порушення кримінальне провадження за час. Чому стріляв поліцейською? Подозріваємий об'яснив коротко. Настрашки, можливо, хотіли змагалися, щоб попасти. Оружие, по предварительным данным, пневматическое ружье у подозреваемого изъяли и отправили на экспертизу. Жан Дучак, Зиновий Автанас, подробности, телеканал Интер, Тернополь.